Abere oka aetire korwa Doctor Fred Matiang'i aegwe ekerogo ki'obokonyi bw'oborai bw'ekiama gia Jubilee eng'ana abang'ina korwa ase orongo rwa Gusii baesokirie na kogokera. Rituko ria rero nigo abarai abang'ina korwa chibunge kianda amo ne chiwodi 45 ime ekaunti ya Kisii bakoragwa nabarai babo banyare koba bagwesokia na koenekia gosaba abagusii bonsi gwesokia buna enchera emo yogochia kobeka emeroberio y'ogotaria eng'ana y'abanto kwerikia ase ekiama ekio gia Jubilee kobwata chikura nabo iga ebibande nenchera emo y'ogochia komosira Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase chikura chire bosio. Koria rero etwaika iga iga ase Jubilee headquarters main yaito office noyo ere iga iga. Abang'ina aba bonsi pi nabarangeri korwa ekere kera econstituency, baiche iga iga rero, tokwanere amang'ana, the way forward naki togokora ecampaign ya Fred Okengo Matiang'i in Kisii County. Twamanya korora ng'a constituency yoka abanto kianda ntokonyara twagenda kera eward. Twareta naro kera eward oyomo oyomo, 45 wards. Twarora ng'a tiga toche amo twensi tokwanere ase oboamo. Ase amarieta a Ngoroki Davin Kerubo korwa Sensi Ward. Inche ngobakera mbuya mono ase twaikire twabwateranire twabeire amo. Bono igo totaete kobwaterana abang'ina, torigerie matiang'i ominto chikura, because nabo twarorire ase ekerogo kerochi gochi gose bano? Jubilee? Jubilee? Form? Inche bono nkobakera mbuya mono totagete koenda bono torigie mpaka omong'ina oria ore nyomba, onye tabwati ekura tomobwatie ekura. Mpaka abana bakorire form four gaki nkobasaba onye tobwati ekura genda obwate ekura. Wamama wako tayari kutafuta kura kwa sababu wameona Fred Okengo Matiang'i ndio anafaa kuwa rais wa nchi hii. Tumeona uongozi mwingi, lakini mahali tumefika, wamama wamekubali ya kwamba Fred Okengo Matiang'i kutoka chama cha Jubilee tuwe, tu, apatiwe kura. Tunaomba wenzetu kwa heshima, jambo rahisi na jambo nzuri sana. Tunaheshimu wananchi wa Kenya, mupatieni Okengo Matiang'i kura awe rais wa nchi hii ili akomboe nchi hii ya Kenya. Vile mmeona imeharibika, wamama wamewachwa nyuma, mambo ya SHA imekuwa ngumu, mambo ya inua jamii imekaa ngumu. Engango enene totagete gotara Gusii engima. Rero buna togokora korwa iga iga mambia Nyamira tore. Togende Gusii, tokore Gusii engima, togende isiko, togende Narok, togende everywhere korigeria ekura Fred Okengo Matiang'i. Because egento omogaka oyo oito okorokwa ng'a Uhuru Muigai Kenyatta akoente egento kia amasikani naende egento ekiya mono komoa ase eparty. Eparty amoete tuna raha sana. Igo bono tiga toungane buna abang'ina katika Kisii county engima tomanye gosoka isiko. Tuko pamoja?